بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم باش نصلحو vrai ou faux متاع ال bac maths كالعادة، والدرس هو continuité et limite. نبداو premièrement: si f est une fonction paire et si limite x tend vers moins l'infini de f de x égale moins l'infini, alors limite plus l'infini de f de x égale moins l'infini. ننطلقوا limite x tend vers moins l'infini de f de x هو moins l'infini. Or عنا f est paire. معناتها f est paire؟ معناتها f de x هي f de moins x. هذه تعطيك اللي limite x tend vers moins l'infini de f de moins x هو moins l'infini. باهي، ولينا نعمل changement de variable. Donc on pose هذه moins x نسموها u، on pose u هي moins x. باهي، si x tend vers moins l'infini, u tend vers plus l'infini. باهي، ونعوض لهني، تولي عندي limite quand u tend vers plus l'infini de f de u هو moins l'infini. Donc la réponse est vraie. تعديو deuxièmement. Toute fonction croissante sur R admet une limite finie en plus l'infini. هذه faux بالطبيعة. أو مش نعطي contre-exemple: f de x égale à x. Donc la réponse faux. أو علاش؟ نقول soit f de x égale à x اللي هي est une fonction croissante، خاطر dérivée متاعها اللي هي 1 strictement positif. F est une fonction croissante sur R, mais limite plus l'infini de f et limite x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini. Donc, n'admet pas une limite finie. نتعداو troisièmement. Troisièmement, يقول لك si une fonction admet une limite finie en moins l'infini et une limite finie en plus l'infini, alors elle est bornée. ده ناخذو هذه faux. علاش؟ هاو ناخذ contre-exemple. Contre-exemple متاعي هو f de x égale 1 sur x، limite متاعها plus l'infini، في ال plus l'infini هو zéro، في ال moins l'infini هي zéro, mais elle n'est pas bornée. Donc شنقول ها؟ Soit f de x égale 1 sur x. Domaine de définition de f هو R étoile. Limite, elle admet une limite. Finie في ال plus l'infini وفي ال moins l'infini de f de x هي zéro، اللي هي limite x tend vers moins l'infini de f de x. Mais f n'est pas borné. Mais f n'est pas borné. ها نزيد نفسرو علاش n'est pas borné، خاطر limite x tend vers 0 plus de f de x هو plus l'infini. ده نتعداو ال quatrièmement. Si une fonction f n'est pas définie en A, alors nécessairement la droite delta x égale à A est une asymptote verticale à CF. باهي، نذكروا نحنا في ال troisième année عندنا قاعدة تقول اللي si limite x tend vers a plus de f de x égale plus l'infini وإلا moins l'infini, ou bien limite x tend vers a moins de f de x égale plus l'infini ou moins l'infini, alors la droite D d'équation x égale à a est une asymptote à CF. باهي، باش نشوفو est-ce que نجمو نطبقوها في الحالة هذه ولا. وقال لي nécessairement. كي ناخذ مثلا fonction soit هذه راهي فوق باش ما ننساش la réponse هي faux، soit f de x هي sinus x sur x. ال domaine définition تاعها هو R étoile. Limite متاعها quand x tend vers ال a متاعي لهني هو zéro. علاش؟ خاطر هو قال لي f n'est pas définie, donc limite x tend vers 0 de f de x هي 1. Donc لقيناها 1. لو كان لقيناها plus l'infini ou bien moins l'infini، معناتها elle n'admet pas une limite finie، راه وقتها la droite d'équation dx égale à 0 est une asymptote à CF. Or نحنا لقيناها 1, donc ça implique اللي la droite delta l'équation x égale a متاعنا هي 0 n'est pas une asymptote à CF, n'est pas une asymptote à CF, une asymptote à CF. Donc réponse متاعي هي faux. هيك به. تو تعديو cinquièmement. Soit f, g et h trois fonctions définies sur R. Tel que pour tout réel x, g de x inférieur ou égal f de x inférieur ou égal h de x, si limite x tend vers plus l'infini de g de x égale à 3 et limite x tend vers plus l'infini h de x égale à 5, alors f admet une limite en plus l'infini. باهي. Si ناخذ soit f de x هي 4 plus sinus x. علاش خذينا 4؟ خاطرها ما بين 3 و 5. وعلاش خذيت sinus x؟ خاطر n'admet pas de limite en plus l'infini. هذه f متاعي et soit g de x هي 3 moins 1 sur 1 plus x carré و h de x, une autre fonction h de x اللي هي 5 plus 1 sur 1 plus x carré. تلاحظوا لهني اللي g de x inférieur ou égal f de x inférieur ou égal h de x. On a هذه سهلة واضحة علاش من غير ما نبقى نعمل في ال démarche متاع علاش g أقل من f و f أقل من h. واضح سهلة مفيها حتى شي. On a g de x inférieur ou égal à f de x inférieur ou égal à h de x. باهي. حاجة أخرى نلاحظوها اللي ال limite de g في plus l'infini هي 3 و limite de h في plus l'infini هي 5. On a aussi limite x tend vers plus l'infini de g de x est 3 et limite x tend vers plus l'infini de h de x هي 5. باهي. هو ايش قال لي؟ ايش مطلوب مني؟ Alors f admet باش نشوفو est-ce que f admet une limite في plus l'infini. Or نحنا من الاول خذينا n'admet pas de limite en plus l'infini malgré اللي f compris entre g de x et h de x و limite de g هي 3 و limite de h هي 5. Donc mais f n'a pas de limite en plus l'infini. Donc, لهني يعطينا un contre-exemple, une fonction f entre g et h telle que limite de g est 3 ou limite de h est 5, mais elle n'admet pas de limite. Donc, la réponse نتاعنا باش تكون هي aussi faux. Voilà, وهكا يكون l'exercice كمل.